كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Ажайып хабар дагъы бир. Аллагьу Таала яхшы адамланы бош къоймайгъанына, адам тюз юрюсе, бошуна къалмайгъанына. Бу бизге гёрюнмей дагъы. Биз башыбызны онгайы болгъан заманда момент булан адамлар воспользоваться этип къояйыкъ деп, дагъы бола турагъан булай шанс деп, къолда къойма къарай дагъы. Шо ерде адам Аллагьдан къоркъуп, валлагь, бирев гёрмесе де, Аллагь гёре. Мен намусум булан турайым гьали, герти турайым деп инсан бажарса, шону емишин Аллагьу Таала дюньяда бережек. Дюньяда бермесе, ахыратда артыкъ этип бережек. Но шексиз адам бош къалмай. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», дей Аллагьу Таала. Ким Аллагьдан къоркъуп тюз юрюсе, нечакъы къыйынлыкъда буса да, Аллагьу Таала шо адамгъа ёл ачар дей. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Оьзю де ойлашмагъан ерлерден Аллагьу Таала яшавлугъуна да, ризкъысын да эркин берир дей. Шогъар хабар бугюн биз айтагъан хабарыбыз, иншааллагь. Бу хабарны эсгере Ибн Ражаб Гьанбали рагьимагьуллагь. Бу гьафиз деп эсгере муну, бек уллу алимлерден. Оьзюню китабында «Табакъат аль-Гьанабила» деп, биринчи том, 196-нчы бетинде. Бу герти хабар. Къади Аби Бакр Мугьаммад бин Абдул-Бакъи аль-Багъдади, багъдадлы къади деп айта, гьукму гесеген къадиси, уллусу болгъан, алим адам болгъан. Аби Бакр Мугьаммад Абдул-Бакъини уланы. Къади аль-Маристан деген ерни къадиси. Оьзю де узакъ оьмюр яшагъан, 92 йыллар яшагъан адам. Тувгъан адам 442-нчи йыл. Гьали 1444, 45-нчи йыллагъа гелип турабыз. Гьали бу 442-нчи йыл тувгъан адам, оьлген 535-нчи йыл. Гьали къара, почти 1000 йыллагъа ювукъ бола. Бу адамны хабары гьалилангъы да бизге динибиз нечик гертилигин англата дагъы. Шулай герти китапларыбыз гьалилангъы да къалгъан, бары да алимлерден гелген хабар. Масала, бу Ибн Ражаб оьзюню китабында яза, магъа хабар берди дей, аш-шейх ас-Салигь Абул Къасим аль-Хаззар ас-Суфи аль-Багъдади, Багъдад дей бир гиши магъа хабар берди дей, атын айтып айта. Мен эшитдим дей, шо биз айтагъан 92 йыл яшагъан адам оьзюгер болгъан затны айтды дей. Аба Бакр Мугьаммад бин Абдул-Бакъи. Мен деп айтды дей. Муна гьали хабар гелди. Маккада шонда оьзюн Аллагь сакъласын гьар бир яманлыкъдан, шонда эдим деп айта. Бир гюн бек ач болдум дей. Ачлыгъымны тайдырма гьеч зат тапмадым дей. Бир онгайда шонда бир торба тапдым дей. О да бирдагъы бир торбаны ичинде шулай байлангъан. Бу не зат экен деп, тапгъан затны алдым дей. Шону да алып уьюме бардым дей. Уьюме барып, ачып къарасам ичине дей, шонда бир тагъынчакъ бар эди, жемчужина. Олай затны мен бир де гёрмегенмен дей. Чыкъдым къыргъа, бармы экен муну еси, ахтарып излеп айланагъан. Къарасам, бир гиши бар дей, оьзю булан 500 динар акъчасы да бар. Айлана къычырып: «500 динар акъчам бар, мени бир шулай торбам тас болгъан, шулай палан-палан чырмалгъан. Шону тапгъан адам ёкъму?» — деп къычыра туруп бир адам бар дей. «Шу 500 динар акъчамны беремен шонда, шогъар», — деп айтып. Оьзюмде шо къабымда жемчужиналарым бар деп айтма да айта дей бу гиши. Факъулту, мен оьз-оьзюме айтдым дей: «Ана мугьтаж, мен гьажатлы адам да дюрмен. Мен бек ач да болгъанман. Фа ахузу гьаза загьаб, шу береген 500 динарымны да алып, алтын акъчаны 500, пайдаланайым, есине, малына къайтарайым», — деп ойлашдым дей. Факъулту лагьу, огъар айтдым дей, о гишиге: «Гел гьали, гел», — деп айтдым. Шо адамны алып, уьюме де алып бардым. Мен сорадым дей, нечик эди дагъы сени къабунг, айт гьали деп сорадым дей, герти дурму, тюгюлмю? Бу магъа бары да къапны аламатларын айтды дей, нечик байлангъан, нечик терен байлангъан, ичинде не зат бар, нечик тюсю бар, санавун, бар затын айтды дей. Гьатта байлангъан йиби нечик ипге ерли айтып берди. А, бу герти муну еси деп чыгъарып, о затны ма гьали деп бердим муну. Бу адам баягъы ичирип айлана чы 500 динар. О адамдан ма сагъа 500 динар менден савгъат деп айтды. Баракалла берди. Мен ону алмадым дей. Мен айтдым дей, магъа борч шуну сагъа къайтармагъа. Мен тёкген къыйыным да ёкъ, тапгъан эдим. Аз заманда еси табулду, тарыкъ тюгюл деп къайтардым. Мен бир зат да алмайман шугъар деп. فقال لي: Яри, алмасанг кюй ёкъ. Ал гьали деп бек къарышды дей. Нече къарышса да, мен къабул этмедим, алмадым. О заман о гиши мени де къоюп гетди дей. Гьали къарагъыз. وأما ما كان مني. Сонг гьали мени ишим ач болгъан, гьажатлы заты да ёкъ. Маккадан чыкъдым дей. Денгизге де гирдим дей, пароходгъа миндим дей. Шонда пароход бузулду дей. Адамлар пароходдагъы батылды дей. Шо адамланы бары да, малы да пуч болду дей. Мен бир агъачгъа тагъылып сав къалдым дей. فبقيت مدة في البحر. Шо денгизни ичинде шо агъачгъа тагъылгъан кюйде бир гесек заман къалдым дей, къайда багъып барагъанны билмей дей. Бу уллу алим адам хабарлай, бу оьзюгер болгъан затны хабарлай. Бу бош хабар тюгюл экен, юрегигиз токъташма тарыкъ. Шунча да герти хабар. Шонда бир остров йимик ерге барып, гёрюп адамланы, шонда етишдим дей шоланы янына. Къарасам, бусурман адамлар яшайгъан денгиз ягъасында. فقعدت في بعض المساجد, шонда бир межитлеге гирип токътадым дей. Шонда межитде мени Къуран охуйгъанымны эшитди дей олар. Шонда гьеч адам къалмады дей, магъа гелип тюгюл эсе, я бизге де уьйрет Къуран охумагъа деп гелди дей. Бу алим адамны пайдасына къарай, айлай. Дагъы Къуран охума кёп адамны уьйретдим дей. Кёп магъа мал да берди дей олар, абур этип сый этди дей. Сонг шо межитде къагъызлар бар эди. Алып шондагъы къагъызланы охума да охуп, охудум дей. Олар айтды дей магъа: «تحسن تكتب, язып бажарамысан?» — деп айтды дей. Мен айтдым дей: «Олай, язып да билемен, уьйретип де боламан», — деп айтдым дей. «Алайса бизге уьйрет», — деп, оьзлени яшларын гелтирди дей, жагьил уланларын. Мен олагъа язма да уьйретдим дей. Шондан да кёп зат магъа савгъат тюшюп алды дей, олар сыйлады дей, яшларын уьйретдим. Ондан сонг булар айтды дей магъа: «Бизин яныбызда бир етим къыз яш бар», — деди. Етим къыз яш. «Ону дюньядан пайы да бар», — деп айтды дей. Дюньядан пайы, байлыгъы бар къыз. Етим буса да, атасы оьлген буса да, къалгъан мюлкю бар. «Шо къызны сагъа берме сюебиз», — деп айтды дей, къатын этип. Женнетге тюшюп алгъан адам йимик. Гёресен, Аллагьу Таала сыйса да, не зарал буса да, арты Аллагь биле нечик болагъанын. Мен айтдым дей: «Тарыкъ тюгюл магъа къатын», — деп айтдым. Олар айтды: «Валлагь, гёресен, тарыкъ тюгюл десе де, бугъар барса геле. Валлагь, алмасанг кюй ёкъ», — деп, мени шу гючден йимик ал деп айтып, зат этди. «Яхшы, алайым», — деп, мен де алдым дей шо къызны. Дагъы шо къызны магъа гелин этип, мени яныма гелтирген заманда дей, мен гёзлерим булан шо къызгъа бакъдым дей. فوجدت, шо къызгъа къарагъан заманымда шону тамагъында тагъынчакъны гёрдюм дей. Шо баягъы мен Маккада гёрген тагъынчакъны дей. Тош-тош гёрдюм дей. فما كان لي حينئذ дей, мен шонда шо къызны унутуп, ойгъа гирип алдым дей, ойлаша туруп. Къайда о зат, мен къайдан къайда гелгенмен, шо тагъынчакъ мунда нечик гелген деп, къызгъа къарамакълыгъым аз болуп, огъар къарама башлап къойдум, тагъынчагъына тигилип. Магъа о ерде уллулар айтды дей: «Я шейх, эй алимибиз, къызны юрегин сындырдынг чы, гьали тагъынчагъына къарап, огъар къарама да къарамайсан», — деп, «Сан этмединг», — деп, шулай юрегин сындырдынг чы. فقصصت عليهم, о заман башладым дей булагъа хабарламагъа, неге магъа бу тамашалыкъ, гьайранлыкъ гелди муну тагъынчакълыгъындан. Шо болгъан кюйюн айтды, Маккада шулай-шулай болуп, шулай тас болуп, шулай этген эдим. Бу зат мунда нечик гелген, мен гьайранман деп олагъа айтдым дей. О заман олар О хабарны эшитгендокъ, бариси де «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар» деп къычырма башлай. Бирден бир тамаша болду булагъа да. Хабар айтды, булар не зат? حتى بلغ إلى جميع أهل الجزيرة. Шо бары да шонда турагъан чакъы халкъгъа мени хабарым яйылды дей, шулай тапгъан болгъан, шулай тагъамчакъ бу островда абай къызны тамагъына гелген. Мен айтдым дей, не болгъан, неге къычырасыз, не болуп къалды деп. Олар айтды дей: «ذلك الشيخ الذي أخذ منك العقد». Шо баягъы шо тагъымчакъны сенден алгъан гиши дей, шо къызны атасы эди. «وكان يقول», дей, шо гиши айта эди дей, бизин арабызгъа гелгенде, баягъы гьажгъа о да болгъан о гиши. Юртуна къайтгъан заманда айта болгъан: «ما وجدت في الدنيا مسلما كهذا الذي رد علي هذا العقد». Мен дюньяда шу мени тагъымчагъымны къайтаргъан шолай бусурман адамны мен гёрмегенмен деп айтды. Шу уллу байлыкъны къайтарып, бу бир зат да алмай, шолай намуслу, шолай адамны мен гёрмегенмен деп адамлагъа хабарлай болгъан, бу гелгинче бу ерге. «وكان يدعو», о адамлар да эшитеген кюйде дуа да эте болгъан: «اللهم اجمع بيني وبينه حتى أزوجه بابنتي», дей болгъан. Я Аллагьым, шо адамны магъа къайтып къаршы эт, дей болгъан. Экибизни аралыгъыбызны жый, шогъар мен къызымны къатын этип берейим кюйде деп айта болгъан. Къара, о адам да этген дуасы, Аллагьу Таала огъар да жавап берген. «والآن قد حصلت», дей. О адамлар айтгъан: «Муна шу саялы биз къычырабыз ла илагьа иллаллагь. Шу саялы биз къычырабыз Аллагьу акбар, Аллагь гёре, Аллагь эшите, Аллагь биле, яхшылыкъ бошуна къалмайгъанына шугъар гьайран болуп къычырабыз», деген. Атасыны дуасы муна гьана сен гелген кююнг деген. «فبقيت معها مدة». Бир гесек шо къыз булан мен яшадым дей шонда. «ورزقت منها ولدين», шо къыздан эки уланым, эки яшым да болду. «ثم إنها ماتت», сонг бираздан бу алгъан къатыным гечинди. «فورثت العقد», шо баягъы тагъымчакъ магъа къалды дей. Магъа да, эки де яшгъа да къалды дей. «ثم مات الولدان», бираз заман гетип, эки де яшым да оьлдю. «ورزقت منها», дагъы, «فحصل العقد لي», шо тагъымчакълыкъ янгыз магъа къалды дей. «فبعته ب100,000 دينار», шону мен дей гьали дей сатдым дей 100 000 динаргъа дей. Бугъар башлап нечакъы береди? 500 динар береди. Гьали шо динар магъа къалды дей, 100 000 динар. Гьалал кюйде адам гьалал кюйде къайтарды есине. Аллагьу Таала 500-юн 100 000 этип берди. 10 керен де тюгюл, 20 керен де артыкъ этип берди. «وهذا المال الذي», сонг адамлагъа айтды дей, шу мендеги байлыкъ бар чы, оьзю баргъан ерге, гёчген ерине. Шу бары да сиз гёреген байлыкъ деген, гьали де битмей деген, шондан къалгъан зат деген. Гёресиз, байлыкъ да инсангъа ярай. Аллагьу Таала оьзю сюйгенлеге бере байлыкъны да, бар халкъгъа бермей. Биревге байлыкъны бермеген буса, о яман адам деген зат тюгюл. Биревге байлыкъны берген буса, о яхшы адам деген зат да тюгюл. Аллагьу Таала бир-бир пайхаммарланы бек бай этген, бирлерин пайхаммарланы да ярлы этген. Шолай Аллагьу Таала о байлыкъны сынав зат. Сынав. Ким нечик къолласа, ким нечик шюкюр этсе, шогъар гёре Аллагь янында жазасын алажакъ. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, бар этеген затларыбызны шулай таза Аллагь учун этип, къайтарышын да шу кюйде дюньяда ва ахыратда алмагъа Аллагь бизге насип этсин. Къара, бу 533-нчю йыл адам Аллагьны хабары. Динибиз, гёресен дагъы, бизин шолай динибиз шончакъы да таза гелген. Шунча алдагъы хабарланы да билебиз. Оьлген сонг хабарланы да билебиз. Къыямат гюн болажакъ затланы да билебиз. Бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам барын да къоя. Бусурман адамны яшаву шолай ачыкъ.